Saɗi meɗen ko tooli. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh, Kufa Ley. Fatima Ba, Hajja Ousmane. Si mi yi'aano ɗo Hajja Ousmane parmi les 100 premiers, arayno mi anndaa ko ɗun waɗi. Madame Bineta Khalil. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Boubacar Dala Baba. Khadija plus Issa, haray mi salminii ma moƴƴa. Abdourahmane Sow. Les réguliers, vraiment, c'est les réguliers. Mamadou Balde, Alpha Omar Bari, Gobiwel Bari, toujours les mêmes, les réguliers. Alimou Balde, ɓee ɗoo hari mi wattana ila e maɓɓe, wota min no hari ɓe woowa. Benjamin Lutumana, haray mi salminike on, salmitike on, Ba Ibrahima. Madame Fatima Ba, haray mi weltanike on moƴƴa, vous êtes très régulière, merci pour le cœur. El Hadj Oumar Balde, mi salminii ma, miɗo lanndoo ɗon kadi, haray jooni non ko en esiraaɓe, donc miɗo lanndoo ɗon ko no si tawii haray madame on hino e jam. Alpha Diallo, hari mi wayrii ma yi'ude, soyez salués, Tola, vous aussi soyez salués. Ceerno Ila Diallo, haray mi salminii on. Modi Mama Saliou Bari, Kolla Diallo, miɗo diwde inɗe ɗen, vous m'excuserez, Kadiatou Ba Ndalawo, haray mi salminii on. La fidèle des fidèles, elle est vraiment très fidèle du côté de la France. El Hadj Bari, mi salminii ma cousin, hiɗa e jam, yettude Allah. Alpha O Diallo, Nene Djibril, vraiment des noms réguliers et des noms que je viens de découvrir, Majid Sonkata, Alassane Ba, haray ko saɗi mon ko tooli, si to ngonno nanaade fuɗɗoɗen ɗon, yaafoto on nayi quelques minutes de retard. Janngo ko lundi, donc mi alaa on retenude ɗo panndi par rapport au direct, haray saakite yewtere nden kala naatoɗo ko saɗi moɗon ko tooli. À rappeler qu'aujourd'hui, nous sommes le dimanche, c'est 5 septembre qui est écrit, mais vous savez très bien pourquoi on a mis cela, c'est de manière délibérée. On sait très bien que c'est le 5 mars, mais c'est une façon aussi d'envoyer un clin d'œil à cet homme du 5 septembre. Hannde ɗo, émotion s'abstenir. Kala ɓen tawɓe haray ɓerɗe maɓɓe ɗen ko ƴawooje, yo ɓe yaltu e o direct ɗo, parce que ko mi yewtata ɗo kon, ko on tawɗo ɓernde nden haray no deeƴi, hakkille ɗen kadi no deeƴi, ko on waawata jentitaade, nana, faama ko mi woni e yewde ɗo ko. Miɗo woowi on wiide jentoree lan hakkil, kono hannde ɗo mi faala kadi on jentoro lan moƴƴa hakkil, parce que déjà so ndaari titre on ɗo, hannde pour la première fois on a lancé les titres sans que je vienne regarder. Mi alaali ndaarugol commentaire ji ɗin. Habituellement, mi aray mi ndaara ɗi pour voir, en fait, je m'amuse à regarder c'est quoi la lecture. Mais hannde o ɗo, tellement que je ne me préoccupe pas du qu'en dira-t-on, je vais m'exprimer aujourd'hui en homme libre. Je vais m'exprimer réellement en prenant ma responsabilité et en assumant mes propos. Parce que après tout, je suis responsable de ce que je suis en train de dire. O page, ko page men en fow, ko enen jeyi mo. Si tawi no woodataano yimɓe wonɓe arde ndaaran mi, mi sikkaa mi continuayno yewtugol. Ce qui veut dire, en réalité, miɗo wattani yila e kon ko tawata yimɓe ɓen aray, miɗo weltori kadi, miɗo yetti Allah e muɗum, ko Allah waɗi. Kono haray mi faalete, hara mi wonaali maccuɗo maa kurkaadu faamu jamaa on, maa ɗum gite maɓɓe ɗen, no ɓe woni e yiirude ko mi faalaa wiide kon, à tel point que mi hula maa mi aama wowlugol kon ko mi yi'i, maa kon ko mi faami, maa kon ko mi sikki mi faami. Kono ɗum mi woni e waɗirde ɗii ɗoo précision ji. O vidéo mo mi woni e waɗde hannde ɗoo, sago an kala kupoyoowo mo partage, kala ƴettoyoowo mo véhicule, yo ƴettu mo ka fuɗɗoode haa ka lannoode. Hara o ƴettaali parti un tun. Naa non fii an min e, comme j'ai dit, je suis un homme tawoowo vraiment ko mi libre. Si min ni non ko mi libre, tant que mi reprocha hoore an goɗɗum, si aduna on fow no faalaa felay lan, mi haajataake. Parce que après tout, ko mi woni e waɗde kon, miɗo anndi ko Allah ñaawatammi. Goɗɗo goo ko ñaawatammi, ko soit o winndanammi baraaji maa o winndana hoore makko bakkaatu. Ou parfois ɗiɗi ɗi non. Si tawi ñaawoore nden on tigi ooñike yan. Si on tigi hawritii, surtout si tawi o manii lan o feƴƴintini, mi toroto Allah, ko wi'etee kon si goɗɗo manii ma, ko Allah waɗan moƴƴuɗo ɓuri ka ɓe habbii lan ɗon, maa ka ɓe joopimmi ɗon, yaafano lan kon ko ɓe anndaa e an e bonnereeji, ko tawata an Alla hiɗa anndi. Wota a jogitoro lan kon ko ɓe woni e mabbinde fii an, ɓe mawnina wa si min miɗo timmi alors que mi timmaa. Ko ɗun ɗoo wi'etee. Donc haray si tawii si c'est le cas, haray ɗun ɗon, comme j'ai dit, je n'ai pas de problème avec ça. Comme on l'a dit, hiɗen mari hannde toɓɓe tati. Toɓɓere meɗen aranere nden, en yewtay fii kon ko tawno en waawaano yewtude hankin sabu ko tawata hari tan on ɗuuɗiraa en. À savoir, classe politique on, ou société civile on, en un mot fii yo welu fii force vive on. Bernard Goumou noddituno force vive on, tawde o yi'ii ɓe kambi, ɓe inni ɓe yaltay e le 9. Ɗun ko e nder balɗe seeɗa. Ko nde yontere wonde arde ɗoo. Ɓay o noddii ɓe, ɓe jaɓaano nootaade. Wi'uɗen non, ko honɗun waaweten taskaade e ɗun ɗon? Est-ce que ɓe marno goonga nootagol kaa ɓe alaa goonga? Jooni non woni ɓe mari goonga, ɓe alaa goonga. Ko honɗun waɗata ka ɗee balɗe wonɗe e arde ɗoo? Dommage que Charles Wright waawi waɗde déclaration makko mo tawayno, je voulais indiquer ça hier, mi wowla fii muɗum parce que c'est l'un des risques nun. Parce que kala ka mi wowloy ɗoo, sikkoyte ko parce que o waɗi ko ɗum waɗi si mi wowlugol. Mais si ɗon annditi no mi waɗirno titre on hanki, mi innuno quels sont les risques. Évidemment, risque ji no woodi de part et d'autre. Kono ɗon wonata haray toɓɓere men aranere nden. Toɓɓere ɗimmere nden ko kon ko tawata haray Monsieur Emmanuel Macron, président de la République française, waɗi tournée Afrique ɗoo, tournée mo 4 jours Afrique centrale, mo tawata objectif makko on ko ndaarugol ko honno o moƴƴintinirta kon ko bonunoo maa kon ko fokkiti bonugol entre France et Afrique. Jooni non ko honno tawiri, malgré kon ko kanko particulièrement himo etaade fii yo taw relation ji ɗin moƴƴa e hakkunde France e pays ji ɗin au monde entier, particulièrement Afrique, ko honɗun waɗi si tawi fewndo ɗoo wonɓe e wiide critique fii affaire Occident on, particulièrement kamɓe France, ka nder pré carré français ɗon, ko honno tawiri ɗun ɗon no waɗde? No mi wiiri non, fewta e makko e yewta mo, parce que si a yii goɗɗo no hollude annuye, no hollude de e kene wondema mo faalaa yo moƴƴu, ndaaru no walliraa mo. Si tawi haray no ton ka woni e ooñaade, yer embere faamu maaɗa on, yewtaa mo, fewjanaa mo. Lutta non o saloo, maa o jaɓa. En torike non Alla yo battin ko moni e yewtude ɗoo kon. Ɗun ɗoo no yuɓɓondiri e ko mi yewtunoo hankin, fewtini ambassadeur on. Hannde non, na ambassadeur on mi yewtata. Mi yewtay laamiiɗo ambassadeur on. Sans prétention aucune, na wondema mi anndu mi ɓuri fow, maa mi suusu mi ɓuri fow, parce que mi yii commentaire ji ka woɓɓe addi inni, "E, Tola, est-ce que non a feƴƴintinaali ɗoo e ngal? E, a yehi a suusi haa a waawi yewtude ambassadeur jo, warin hay eɗa fondi janngo a yewtay président jo tigi, en exercice de surcroît ɓen ɓe tawata haray hiɗa wi'ude yen ngeru faamotiren e maɓɓe." Haray sachez, so yii mi fuɗɗorike yewtere nde wi'ugol que je suis quelqu'un, j'agis en homme libre, naa ko goɗɗo hulɓintammi, maa coobintammi e goɗɗum waɗintammi, maa salnintammi, ronkintammi waɗugol. Mi wonaa on neɗɗo tawoowo ko mi yahoowo kunfen hoore an. Si mi deesidii goɗɗum, mi rekilataa, naa non mi wa'i. Ko woni si mi yehii haa mi fewjinike, mi taskike, haa mi tanƴinike ɗun ɗoo, si mi yewtii ko ɗun ɗoo yaltinta, mi ƴetta risque on, mi yewta. Donc, naa ko ko goɗɗo arata innammi accu ta waɗu hulɓinammi, naa ɗun hulɓintammi. Naa goɗɗo kadi arata ɓaawo pompammi innammi waɗu ɗun ɗoo, ko goɗɗo pour cuyni mo, naa ɗun. Ko mi waɗi woo haray mi anndu, mi assumi ko min waɗi. Toɓɓere tammere nden, ko kon ko tawata ɗon non, ko ɗon ɓuri haray wonde seppugol ngol e hoore boofooɗe. Ni ni o yi'ay mi alaa ndaarde commentaire ji ɗin. Pourquoi mi alaa ɗi e ndaarude? Pas parce que mi méprise ay woni ko on ɗon wowlude ko maa mi yewito fii mum. Mi faala ko moni e yewde kon yo taw. E naa parce que miɗo janngude ɗoo, mi yi'i o commentaire jo innuɗo, "Oui, je te soutiens", mi continua. Maa mi yi'a goɗɗo no wi'a ɗon, "Attention", ɗon hulnan mi haa mi yilto e kon ko mi fondi mi wowlay. C'est pas ça. Ko mi faalaa yewde ɗoo kon, ko kon ko tawata hara c'est libre, ko ko iwi an, mi assuma kadi conséquence ji ɗin ou bien avantage ji yaltooji e muɗum ɗin. Ko fii yewtuɗen ɗoo fii Monsieur Alpha Condé. E yii titre o wi'uɗen, "De l'opposant le plus heureux au président le plus malheureux, Monsieur Alpha Condé pourrait-il être l'ancien président le plus chanceux?" Ko honɗun ɗun firi e Pular? O wonii on opposant ɗo ɓurɗo arsikeede, kono o woni on présidentjo ɓurɗo malkiseede. Hannde ɗoo non o heɓii ɗii ɗoo ɗiɗi non. Est-ce que o waaway wontoyde on ɓurɗo e malneede? Kanko Alpha Condé. Titre on, jentiiɗo mo woo, maa jannguɗo mo woo, weeya o ɗoo non, si no waɗananoo e ɗiɗi, si toola soodaama, ɗo felliti pes, parce que ko woni arde ɗoo, ko ndaarugol no jaɓinira en artugol Alpha Condé ka laamu. Ko ɗun toola woni arde waɗugol ɗoo. Comme j'ai dit encore une fois, mo kala e interprétation muɗum on. Min kadi façon yewtugol an ngol. Mi torike non Allah, newnanɗo en heyɗintingol nde jonnde ɗoo, yo waɗan en nde jonnde barkinaande. Yo o wuufinan kon ko tawata ko ko laaɓi taho. O laɓɓinan mi yewtere nden, o foccanan mi faamu ngun, o townanan mi alluwal ngal, o hoynanan mi yewtere nden no o weli non, no o firtiri non ɗenngal Annabi Haaruuna ngal, tawa si ɓe yewtii yewtere nden nanoto, hay si tawii ko ndundarankeejo yewta, o yi'a goonga on e muuɗum, lutta non si o saloto, si o jaɓay. Yo Alla luɓan ngal ɗenngal hannde ka mi woni e yewtude ɗoo. Yo Alla waɗu nduu ɓatakuru ndu mi woni e hewtinde ɗoo, yo wonu ndun ɓatakuru ndu Annabi Sulaymaana nelirnoo sonndu ndun e neene Bilqiisa, yewtere an nden battina e onon wonɓe e heɗitaade lan ɗon ɗoo, tentinii non ɓee tawɓe ko Faranseeɓe ɓen, e kañum Monsieur Alpha Condé, no ndun ɓatakuru wi'unoo ɗon, "Innahu min Sulaymaana wa innahu bismillahi rahmani rahimi." Ka ɓe innanoo ɗon on yo ɓe aru ko ɓe gomɗinɓe, yo Alla waɗu nde yewtere an ɗoo nde battina gomɗinal e ɓe mi woni e yewtude ɓen. Amin ya Rabbi. Si ɗun ɗoo non waɗii, haray yetten Alla, weltanoɗen mo, sabu haray ko kanko waɗi, naa min waɗi. Min o longinan mi yewti, o hewtini, o battini, nafi. Si tawi non waɗaali, ɓay naa mi annabaajo, naa mi nelaaɗo, naa mi malaykaajo, anndee, annuyee an on ka mi jooɗotoo, mi yewta ɗoo, Alla hino yonanimmi seedee ko fii yo moƴƴu, ko ɗun mi anniyi. Ko ɗun woni faale an on. Ko ɗun waɗi si mi inni yo o laɓɓinanan kuuɗe ɗen e golle ɗen, tawa ko fii makko mi woni e waɗirde. Fii yo nafu, ko ɗun mi woni e yewtirde, naa fii yo lorru. Si har non lorrude no mi wi'iri non, neɗɗo on o timma, himo falja, himo faaya, himo wedditoo. Haray onon wonɓe heɗitaade lan ɓen, wurtee, lelliton, foccon, laɓɓinon. Si tawi non naa ɗii ɗoo fow kadi waɗi, anndee seytaane hino añi ko ko mi woni e waɗude ɗoo. Sabu ko fii Alla mi woni e waɗirde. Naa njoddi mi habbii e gooto e mooɗon ɗoo. Wa ma tawfiqi illa billah. Mi torike non haray yo Alla woɗɗin seytaane ka jonnde meɗen ɗoo no woɗɗindiri hakkunde funnaange e hirnaange. Kanko e mo waawi ɗun ɗoo. Yo waɗu yewtere an nden, yewtere tawoore nde iway e ɓernde, nde haaɗoya e ɓernde, nde battina, nde nafa, nde wurnita ɗen ɓerɗe maynooɗe, no ndiyan ɗan sintirta e leydi yoorundi, Alla wurnintina ndi, fuɗina ɗon kon ko tawata hino hecciɗi. Amin ya Rabbi. Sans plus tarder, nous allons commencer. Mi yewtay senngo arano ngon e pulal, parce que ɓe mi faalaa yewtude ɓen, naa ɓe ka gouvernement, naa ɓe ka force vive mi faalaa yewtude. Ko enen jamaa on tawɓe ɓen hiɗen hakkunde ɗii ɗoo ɗiɗi. Enen tawɓe ɓen, si laamaama forcément nafataa en. Kono si follinaama, sonjinaama, enen battinay e meɗen. Enen tawɓe ɓen, hiɗen entre le marteau et l'enclume. Population noddeteeɓe wi'e yaltu. Jooma fayɓe en tawooɓe ɓen ko ɓen maapotoo si leydi satti, jooma ɓeynguure en ko ɓee ɗoo mi woni e yewtude fii mun. E pulal ɓe innay, Ka noddaaɗo ƴoƴi wo, ko nodduɗo ɓuri. Ko ɗum wi'etee pula. Bernard Goumou nodditii e tenen on, classe politique on, o inni mo faalaa tinndude e maɓɓe e talaata. Communiqué on ko kiikiiɗe nanuɗen mo. No waawa wonde hara bimbi o fuɗɗinoke yewtudude e maɓɓe. No waawa wonde o noddii woɓɓe e maɓɓe. No waawa wonde o winndanii woɓɓe e maɓɓe. Min Toola mi anndaa. Alla non kanko e mo anndi. Est-ce que ko ɓernde laaɓunde o waɗiri noddugol ɓe? Est-ce que noddaaɓe ɓen kadi ko nowru laaɓundu woni ko naniri noddaangu ngu? Ɓay non hinaa enen woni nodduɗo, naa enen wonnoo noddanooɗo, ñaawen ko yi'uɗen kon. Ko honɗun yi'uɗen? Ko wondema Bernard Goumou salino noddude ɓe. Ko nde ɓe innunoo ɓe waɗii coalition, hannde kadi ɓe décidi le 9 mars ɓe yaltay ɓe waɗa manifestation. Ko on tuma non o annditi jaka de rôle makko on en tant que premier ministre, ko conduisugol dialogue, noddita ɓen tawɓe hino lurri. Go'o, ko ɗun ɗon yi'uɗen. Annditen non, c'est sûr, o noddii goy leader politique ɓe. O déplacike, o yehi, o yiidi e woɓɓe. C'est le cas notamment Monsieur Sidya Touré. C'est le cas notamment Alhaji Cellou Dalein, ɓe o noddi ka téléphone. Haalaaji ɗiɗi yalti. Ɓe salino nootagol mo yewtida. Woɓɓe inni non, non, ɓe yewtiduno e makko, kono ɓe yeetii mo kon ko tawata himo anndi o waawataa waɗude. À savoir wi'ugol ngol, poursuite ji no hoore an, ɗi tawata sabu ɗin ɗon parti an on waawataa yaade nooto. Ɗon kadi mi jooɗanooki ka ɓe yewtata. Wano non kañun kadi leader politique ɓe goo noddaa. RPG kañun kadi nelanaa, innaa yo aru kamɓe kadi ka yewtere ɓe inni ɓe waawataa nootaade dialogue, ɗon de woni fedde ɗiɗi, woɓɓe inni noototo, woɓɓe inni noototaako. Wi'uɓe ɓe noototaako, wi'i si men noototo, leader ɓe amen ɓe sokuɗon ɓen, on accitay ɓen ɗon taw ɗon kadi. No wi'iraa non ka Monsieur Cellou Dalein ɗon, o wi'i ɗon kañun kadi ko justice on kippi, alaa ko o waawi waɗude ɗon. Fow e muuɗum, ɓe waɗii ɗoo dialogue mo tawata hinaa inclusif. Mais soudainement, ɓay ɓe wi'i yaltay waɗana ɓe manifestation, o nodditi ɓe. Go'o. Ɗimmel muuɗum, o noddu ɓe kiikiiɗe ka yi'uɗen kon, senngo ka geeƴe, ka journal de 20h30, o inni miɗo faalaa yiidude e mooɗon janngo ka Walluha. Hiɗen anndi wonande Mokoba, tawoowo ko parti politique, naa tawɓe ko yimɓe niinama niiɓe tun wona e nodditeede. Sa nodday Mokoba, a noddiray mo teddungal. Hay nagge maaɗa ngen, si ɗa faalaa nge ɓornude ɓoggol, a suynay nge. Ko ɗum woni a ɗaɓɓay sumpan, jogoɗaa e horde, fewtinaa nge, nge wedditoo ɗum ɗon haa noddaa nge, nge ara. Pulal tigi ɓe innay ko ñaari ñaari, nangi ñaari. Sa wi ndu ñaari ñaari, ndu dogay. Jooni non, est-ce que no noddiri ɓe non, o wi'i ɓe janngo mi faalay en yiidu? Ka tawata ko Walluha, partiiji ɗin ko maa yewta, naa ka nder jemma ɗon ɓe yewtata, naa ka bimbi saa'i on yoni haa ka ɗum ɗo waɗa. Si ɓe nootaaki ɗon, hiɗen waawi ɓe wi'ude, kono noddiraa non woni labaaka. Kono fow e muuɗum, woni no noddiraa non no aali, noddaaɓe ɓen no nootori non no aali, taskande nde tawata hino waawi yaltitude nde menen men yii nden, ko wondema ɓe wi'ay e pulal nden julde nde anniyanaaka wo ko paɗe nde wattante. Watta non non ɗo yilan moƴƴa, onon wonɓe e jentitaade lan ɓen. Ko ko mi woni e wowlude ɗo. Parce que aroyay, maa no waawi aroyde. Si aroyii, hara naa ko mi woowaa wi'eede kon, Toola, an ko woni wo a wi'uno, a wowluno, an ko woni wo a wowluno. Ɗun ɗoo mi wowla, mi maandina fii en watta yila e muuɗum. Si ɗa piirirude e goɗɗo tawoowo, himo faalaa yon piiru, kono ka piiro makko himo faalaa yo yaltitu ko an woni bonnuɗo on. Dartagol mo ngol ko honno warrata? Ko yaa gollitir aala mo woni e waɗude on fii dartagol mo. No hawnaaki yaa pire mo on aala mo waɗi. Ko honɗun mi faalaa wi'ude? À supposer o noddu tun fii yo wonu o nodday woni. Ma adoren taw, à supposer ko nunɗal o noddiri. Ko woni ɓay haray no anndaa Africain si innaama goɗɗun waɗi e alarba waɗitoyay, o faalaaka yo taw alkamsa on hewtay, kono o faalaaka kadi yo feƴƴu alarba hara yewtaaka. O nodda ɓe ka kiikiiɗe ɗon, ka tawnoo hara négociation ji waɗiino, ɓe anndinanooma men faalan yewtu kono en anndaa. No woniri non parti politique, ko ɗun si min ni en hiɗen ka hakkunde en anndaa. No gasa enen ko laamu ngun tun wonɗen e ndaarude ɗoo, en alaa ndaarude force vive no mari agenda mo tawata enen en reenaa. Jentoree lan non hakkil ka mi woni e yewtude kon. Woɓɓe waɗay jooni conclusion, inna ko sabotugol journée on mi woni e fuɗɗaade ɗoo yewtugol. Kono non so wattanii la yewtere nde mi waɗi nden ka tammere, toɓɓere men tammere nden, haray nde contredisi on miijo ngo marɗon non ka fuɗɗoode, wi'ugol ngol o faala boykotude ñallal ngal. Jentee moƴƴa ko mi woni e yewtude kon. Parce que no mi wiiri non, on est entre le marteau et l'enclume. C'est en fonction position mo jogiɗaa on. Si ko position gouvernement on jogiɗaa, a yi'ataa force vive on wa hay Guinéen ɓe, a añay ɓe, a wi'ay ko ɓe anti-Guinéen. Si ko position classe vive on jogiɗaa, a yi'ataa kañun kadi CNRD wa hay yimɓe sakko innaa ɓe hino mari hakkil, no mari ɓernde. Ko innataa ko kulle. Puisque non hiɗa ka hakkunde ɗon an, ardin hakkil moƴƴa taskoɗaa ko woni e waɗde kon. Tawa kala décision mo wonɗaa e ƴettude, ko décision maa an mo taskiɗaa haa ndaaruɗaa, tawɗaa ko ɗun ɗoo yi'uɗaa. No mi woni e warrirde ɗoo ni, yeru ko mi yi'i kon. No mi wi'iri non, à supposer ko ɓernde laaɓunde o noddiri ɓe. Ɓe fuɗɗinoke kadi waɗde démarche ji ɗin ado tawde wonii ka kiikiiɗe ɗon. Ko woni ɓay ka journal de 20 heures yeeta ɗen wondema ɓe noddaama fii janngo. Si tawii ko goonga o noddiri, anndu moƴƴa ko wi'unoɗen ɗon e Pulal, ko noddaaɗo ƴoƴi woo ko nodduɗo ɓuri. Nootagol maɓɓe nun hari naa feere bonde. En. À supposer o noddir tun, fii ɓay haray o faala janngo e janngo, communauté internationale no waɗi pression e hoore maɓɓe. Yo ɓe wi'u ambassadeur ɓe ɓen, chancellerieji wonɗi ɗin Lagine, CEDEAO on tigi, grosso modo, communauté internationale on, ko wi'uɗon ko yo men waɗu, menen men waɗi ko kamɓe salii. Waɗen ɗoo non pause. Ƴetten misal e ko feƴƴunoo kon 28 septembre. Ka tawnoo Dadis Camara wi'i haa gasi, o autorisi, ɓawti o wi'ude o autorisaali. Wonoy haa kiikiiɗe, o nodditoyi leader politique ɓe, parce que woɓɓe noddi, inni si a accii tun ɓe laatinii ɗun ɗoo laamu maaɗa ngun bonii, o noddoyi leader politique ɓe ka jemma ɗon, o yeetii ɓe, o inni hannde kadi accee ɗon on waɗataa ñallal ngal. Wattane yila moƴƴa e kon ko feƴƴunoo ɗon. Hannde ɗoo procès on hino waɗude. Oo ɗoo no wi'ude ko kaari planifié huunde kaari, oo ɗoo no wi'ude ko kaari waɗi huunde kaari. Toujours est-il que woodii teemedere e woɓɓe mayɓe e nder ngal ñallal ɗon. Mayɓe ɓen, si ɓe annduno ɓe maayayno, ɓe yahataano nden ñande ɗon. Dadis en si annduno kañun kadi ɓen mayɓe ɗon, hannde ɗoo ɓe daroyto, ɓe ñaawee fii maɓɓe, ɓe warataano. Ko ɗun waɗi si yewtere nde mi woni e yewtude nden, ko kanji ɗin ɗiɗi non concerni, kono ko an wonɗo hakkunde ɗon on, mi woni e fewtude e muuɗun. Mi yewta. Jooni non, ko woni dow kon no mi wi'iri en non en anndaa, enen ɗen ka ley. Hiɗen taskaade ndaaren, ndaariren hakkil, hara naa gite maa noppi. Taskoren hakkil ko mi woni e wowlude ɗoo kon. Si tawi naa nunɗal o noddiri, kono puisque janngo e janngo ka communauté internationale ko wi'oytee, ko kamɓe woni responsable ko waɗi woo, parce que men wi'uno ɓe yo ɓe aru. Le bon sens aurait voulu, encore une fois, ko pullo on wi'i kon, ko noddaaɗo ƴoƴi woo, ko nodduɗo on ɓuri. Donc, raɓɓinɗingol yewtere nden ɗon, classe politique on no haanunoo imminde ɓen ɓe tawata wi'oyte, sifa no waɗirnoo non en 2007, malgré ka tawata syndicat on à l'époque, Hajja Rabiyatu, Allah hinno Ibrahima Fofana, hiɓe reenunoo risque on. Hiɓe reenunoo tawɓe ɓen ko fokonɓe wonɓe ɓen takko, Allah hinno Lansana Konte. Malgré ça, ɓay ɓe noddaama ka bourse de travail, ɓe yawno ɓe nootoyi Lansana Konte, tawɗo on ko o grabataire, tawɗo on ko o militaire. Ɓe yewtidi e makko, o wi'i, "Waɗanee men proposition arton, yewten e hoore on proposition." Ka ɓe yalti ɗon, hiɓe hootude, woɓɓe e maɓɓe nangano ɗon. Soka en contradiction e kon ko yewtaa ɗon kon. Donc en anndii si woɓɓe no faalaa moƴƴinde, woɓɓe kadi kono faalaa yo moƴƴir, woɓɓe kadi faalaa yo bonir. Ɗun ɗon, ça a toujours été comme ça. Awa hannde ɗoo non kadi, ɓen faalaaɓe bonne kadi yo bonu, maa wonɓe e bonnude, hiɓe e kanji ɗin ɗiɗi non. Hiɓe ka CNRD, ɓe faalaaka yo nantondire, hiɓe ka classe politique kañun kadi ka force vive, ɓe faalaaka yo nantondire. Parce que mo kala e maɓɓe no mari agenda muɗum on. Puisque non ko enen population on, no mi wi'iri non encore une fois, encaissoyta ko encaissoytee kon fop, en bien et en mal, e kamɓe gouvernantɓe ɓe woni ko répondoyta kadi ko répondoytee wo en bien et en mal, miɗo adressaade e meɗen no mi wi'iri non. L'erreur a été ko ɓe salii yaade ɓe nootoo ɗon kon. Ɓe jonna préoccupationji maɓɓe ɗin, lutta non ɗi nanaama maa ɗi nanaaka. Ɗon bete haray ɓe fermanii ɓe dambugal ngal. Janngo e janngo, goɗɗo wi'oytaa men nodduno ɓe, ɓe salii arde. Min ko ɗun ɗon woni préoccupation an on. Jooni non risque on ko honɗun? Ɓay ɗun ɗon waɗiraali non. Charles Wright heɓii jooni ka ɓaaro, nanga e waɗugol déclarationji makko tawɗi ɗin ko ɗin wonata incendaireji ɗin. O udditana dambugal ngal ɓen tawɓe ɓen ko fokon nder ton, ɓe heɓa ka ɓe ɓaarora, ɓe sikka wondema sariya on maa ɗun, e kon ko innetee droit on maa loi on wonii ka côté maɓɓe. Wattane yila moƴƴa kon ko mon e wi'ude ɗon, en ittino pause on. Sonndu ko koɗo maaro, kono ko geenal wulaandu ɓaarorta. Mi yeetike on ɓe yaltini blindéje, ɓe yaltini charge, parce que kanko Mamadi mo anndi ko fuɗɗii kon koy ko fokkiti kon ka nder kan makko tigi mo anndi ɗun. Lutti e hakkunde maɓɓe kamɓe ko ɓe nanngondirta kon soori e soori, ça nous regarde pas. Sifa no feƴƴirnoo non kamma kambo, ça nous regarde pas. Mais puisque non ko maa ɓe heɓa ka ɓe ɓaarora fii sonjugol woɓɓe, si classe on force vive yawno nooti, immini sonnaaɓe no wi'irɗen non, ɓe sokataano ɓen sonnaaɓe. Ɓe doolataano ɓen sonnaaɓe. Ɓe warataano ɓen sonnaaɓe. Ɓe wowlayno ko ɓe wowlata kon, ɓe heɗoo ɓeya ko noddiri ɓe kon. Ɓe arta ɓe randa compte, ɓe fermana ɓe dambugal ngal fii wota wonu ɓe heɓii ka ɓe ɓaarora. Anndon non, ɓee wonɓe ɗoo fop fewndo ɗoo nii force vive, balaaje maɓɓe ɗen ko balaaje foygitiiɗe. Ce qui veut dire, si communauté internationale o waɗii ɗoo jooni une, deux, trois déclarations e hoore maɓɓe ɗon, ɓe fop ɓe rekiliray ɗon gooto e gooto, ɓe diviser ɗon, hannde kadi hara force alaa. Ko ko mi anndi non woni e yewde fii mun. Ko ɗun waɗi si miɗo prévenude Gibi fewndo ɗoo. Donc, risque on ɗoo non hannde kadi ko montée de tension on. E kon ko wi'etee kon hannde kadi, e ɗuma, comment j'essaie de trouver l'expression, ko brakagol ngol hannde kadi CNRD on non heɓa hannde kadi no brakora. Parce que haray ɓe woni panthère blessé, ɓe yii hannde kadi ko inévitable affrontement on hakkunde maɓɓe e force vive on. C'est pas grave, ko kamɓe mari bilan présenteteeɗo. Mais toujours est-il que yo ɓe waɗitu muraadu ndun kamɓe kadi awa en bonne et due forme. Si innaama ɗaa ko délai on woni court, yo ɓe lansitu kañun kadi ɗoo e jeudi. Nous sommes le 5 aujourd'hui. Ko le 9 woni marche on. Ce qui veut dire on a 4 jours yeeso meɗen ɗoo. Ɗii 4 jours ji ɗoo, himo waawi janngo kadi lundi, kanko Bernard Goumou, wi'ugol awa himo lansitude kadi dialogue goo, kanko e force vive on, mo tawata o noddii ɓe awa mercredi. Donc la veille marche on. Hara si na sifano kañun Charles Wright woni e wi'irde ɗoo, O convié journaliste ɓe ɓen nden ñande jeudi yo ɓe immo ɓe ara. Fii déjà taw ƴettugol ɓe waɗa ɓe bouclier nden ñande e ñallal ngal. Parce que kon ɗum woni projet maɓɓe on. Ko tawgol ngol nden ñande presse on fop, no ɓe nodditirnoo ɓe non ka aéroport, ɓe nodda ɓe kadi nden ñande ɗon, hara ko ɗum ɗon ɓe wedditotoo fii muuɗum, hara nanngaaka yewtegol fii ñallal ngal. Force vive on non kañum kadi faamii ɗum ɗon. Kamɓe kadi ɓe waɗa e stratégie goo no tawoyta no mi wiiri on non, ko enen wonɓe ɓen ka hakkunde ko e hoore meɗen woni e heltoyde. Ɓe waɗii ko ɓe watta kon, ɓeeɗa kadi waɗii ko watta kon. Donc, en conclusion, ko on ɗum, je m'adresse au CNRD pour leur dire de s'inspirer de ce procès dit du 28 septembre. La même chose s'était passée en 2008, lorsque les forces vives ont décidé de battre le pavé et de faire ce qui était un droit à l'époque, qui a été d'abord interdit, ensuite autorisé, puis interdit à la dernière minute. La suite, nous la connaissons. Le bilan macabre du 28 septembre. Si c'est sincère ce que le CNRD fait aujourd'hui à travers ce procès, ce procès doit être celui aussi du CNRD, qui doit se dire, si la même chose se produit, nous serons confrontés à répondre de la même manière. Et ça se fera. Parce que rien n'est éternel, sauf le pouvoir de Dieu. C'est vous qui avez à perdre, mais c'est vous également qui avez à gagner. Appelez les concernés, mettez de la forme, discutez et dialoguez avec eux. J'ai dit ce que j'ai à dire et je m'arrête là. Jooni non, mi faala en heɗito ɗo deuxième point on. Cette partie-là, elle va concerner en fait Monsieur Macron. Mais avant que je ne parle de lui, je voudrais qu'on écoute cet extrait entre lui et le président du Congo. La bonne organisation et le reste. Pour ce qui est de la France-Afrique, dont vous avez parlé, et de la fin de la France-Afrique et du fait qu'il n'y ait plus de France-Afrique, je ne suis pas sûr qu'on soit dans le meilleur pays pour en parler. Pas une façon de me défausser, mais c'est une réalité, là aussi. Mais qu'est-ce que ça veut dire ? Ça veut dire qu'on assume tout et qu'on part d'un nouveau pas. Le président Sassou Nguesso est président depuis longtemps dans son pays. Bon, c'est pas le choix de la France. Ça fait 14 ans qu'il n'y avait pas eu un président français qui était là-bas, et c'est normal que ce soit pas le choix de la France, parce qu'il se trouve qu'il n'est pas président français. Donc, quand on va au Congo-Brazzaville, parce qu'il faut humilier personne quand on fait une tournée régionale, ça me choque pas particulièrement que le président français rencontre le président du Congo. Voilà. Alors après, la question, c'est qu'est-ce qu'on lui dit ? C'est pas pour lui servir la soupe. Et donc, j'ai tenu un discours cohérent avec ce que je vous disais lundi, qui est celui de bâtir des nouveaux partenariats. Une politique pour le climat et la forêt qui correspond à nos ambitions et l'application de ce qu'on a lancé à Libreville. Une politique culturelle nouvelle en défendant justement les artistes, y compris les plus insolents et les plus innovants. De nouveaux partenariats en matière économique pour les petites et moyennes entreprises, pour faire davantage là-bas et améliorer le cadre d'affaires, ce que je lui ai demandé parce qu'il n'est pas bon aujourd'hui. Donc c'est une politique exigeante, sincère, d'avenir. Voilà. Mais si on se met en quelque sorte dans une situation qui consiste à dire partout où il y a des dirigeants qui ne sont pas élus aux meilleurs standards démocratiques ou ceux qui nous plaisent, ou qui sont là depuis trop longtemps, il n'y a plus de déploiement de la France ou de partenariat, ben vous serez les premiers à m'expliquer le lendemain qu'il n'y a plus de politique de la France du tout et qu'il n'y a plus de présence de la France. Donc, on fait avec les dirigeants qui sont là, avec respect. Donc, il y a du respect, on en doit à la fois au président Sassou Nguesso et à son peuple. On le fait en constatant nos accords et nos désaccords et en essayant de bâtir une politique d'avenir et en disant ce qui va pas quand ça va pas, ce que j'ai fait hier. Donc je pense que c'est cohérent. Mais c'est exigeant. C'est le propre exactement de ce que nous sommes en train de faire avec le continent africain. Je pense qu'il le mérite parce que c'est un immense continent d'avenir avec lequel on a une histoire plurielle, si je puis utiliser ce terme, multiple, mais qui est un continent que j'aime. Merci beaucoup. Monsieur le Président, vous avez une réaction par rapport Voilà, vous avez écouté cette partie-là. Mais je voudrais vraiment que vous écoutez ce qui va venir. Parce que jusqu'ici, tout paraît anodin. Tout paraît normal. Et à rappeler le contexte que monsieur Macron a décidé de faire cette tournée-là, qui est une tournée salutaire, dont il faut parler d'abord du contexte. Rappelons les faits. Nous sommes en 2023 et nous sommes dans un contexte de crise économique mondiale, après une crise sanitaire mondiale, et maintenant nous sommes dans une crise politique mondiale, caractérisée par la guerre en Ukraine. À l'image de la première et de la deuxième guerre, il faudrait que les pays fassent des alliances. Il faudrait que les pays fassent des accointances. Et donc, c'est l'occasion pour celui qui estime être lésé, opprimé, qui réclame ses droits. Celui qui estime qu'il n'a pas fait assez, qui revienne pour se racheter. Ça s'était passé lors de la Première Guerre mondiale. Il y a eu la contribution de l'Afrique à l'effort de guerre, les tirailleurs, après Deuxième Guerre mondiale. Et puis, c'est après cette Deuxième Guerre mondiale qu'il y a eu justement le soleil des indépendances. Donc, les pays ont profité et en ont dit, bon voilà, pour l'effort qu'on a fait, il est temps que nous aussi, que nous soyons récompensés. Cette fois-ci encore, en 2023, c'est le même contexte. L'ancienne métropole, où les pays à puissance plus élevée que d'autres vont vers ces pays-là qui sont peut-être moins puissants, mais dont l'apport compte beaucoup. Et cela voudrait justement faire une précision de part et d'autre pour qu'on comprenne. En réalité, on parle de pays développés et de pays sous-développés. C'est normal parce que le chaud, en fait, c'est en comparaison avec ce qui est froid. Einstein disait qu'il n'y avait pas d'obscurité, il n'y a que l'absence de la lumière. Et il disait qu'il n'y avait pas de froid, il n'y a que l'absence de la chaleur. Il en est de même qu'il n'y a pas de développement, il n'y a que d'absence de développement. Si aujourd'hui on parle de pays puissants, ça ne veut pas dire que ceux qui ne sont pas puissants le sont forcément. Parce qu'en réalité, le fort ne peut pas prouver sa force sans l'implication ou l'apport de ce faible-là. Et c'est ce qui est en train de se matérialiser. Cela étant dit, votre effort est très louable. Vous êtes en train de marcher sur les traces de vos prédécesseurs. Vous êtes en train de faire ce qui est une habitude ou bien ce qui est un exercice habituel. Lorsque ces petits pays, malgré leur petitesse, mais qui ont un apport, sont en train d'échapper, il est normal que les choses se redessinent. Donc, à l'attention de ces pays concernés, visités, l'Afrique, moi en particulier, la Guinée, concernant ce que je suis en train de dire, voilà une occasion pour que justement que nous sachions faire la part des choses. Après la guerre mondiale, les pays qui ont fait un effort de guerre, qui ont fait une contribution, ont demandé leur indépendance. Parce que c'était ça, en fait, le deal. Nous allons vous soutenir, mais nous voudrions qu'en contrepartie, que vous puissiez nous récompenser en nous donnant notre indépendance. Bon, la situation était compliquée. Le couteau était sur la gorge de ces pays à qui on a demandé cela. Donc, ils ont accepté. L'Inde, par exemple, Lorsqu'elle a aidé l'Angleterre, elle a réclamé ce qui était son droit. Il a fallu batailler avant qu'on accepte son indépendance, au prix de ce que cela avait coûté. Ça a donné le ton. Mais en Afrique francophone, il y a eu une situation tout autre. C'est-à-dire qu'au lieu qu'on en arrive aux mains ou à un bain de sang, on a demandé à ces pays, comme l'avait fait De Gaulle, voilà pourquoi je me permets de vous appeler le De Gaulle du 21e siècle. Parce que la question, c'est quoi, vous concernant ? Malgré l'effort que vous êtes en train de faire, malgré toute cette démarche noble, vous avez toujours du mal à obtenir le résultat escompté. Qu'est-ce qui fait cela ? Alors, avec votre permission, Monsieur le Président, je me permets humblement, sans prétention aucune, de m'adresser à vous afin de nous entraider. Pourquoi ? Parce que si vous voulez en fait aider votre démarche, elle ne peut aboutir que lorsque les concernés eux-mêmes participent à la démarche. Mais comment est-ce que ces concernés-là vont participer à la démarche lorsque vous êtes en train de rater un peu une partie importante de cette démarche-là qui fait que votre démarche ne peut aboutir ? Alors, je voudrais que vous m'écoutiez attentivement afin de comprendre, parce que je suis en train de vous donner, ou nous sommes en train de vous donner, l'autre son de cloche, le regard des concernés, parce que jusqu'ici, vous êtes en train d'avoir un œil, une loupe, sous un prisme différent du nôtre. Ce qui fait que votre résultat ne peut aboutir. Mais pour mieux comprendre mes propos, écoutez cet échange-là ou réécoutez l'échange-là de nouveau afin que vous compreniez où se trouve le problème. La question qui a été posée. Oui, je voulais réagir par rapport à cette question sur le compromis à l'africaine, enfin ce petit commentaire, pour dire que, voyez-vous, madame, c'est justement ça qui doit changer dans nos rapports avec la France en particulier, mais l'Europe en général, l'Occident, votre façon de voir les choses lorsqu'elles se passent en Afrique. Quand il y a des irrégularités aux élections américaines, on ne parle pas de compromis à l'américaine. Lorsqu'en France, il y a plusieurs années maintenant, lors des années Chirac, il y a eu un scandale sur des électeurs décédés qu'on a fait voter, on ne parlait pas de compromis à la française. Je crois qu'il doit y avoir du respect dans la considération que nous avons les uns envers les autres. Nous n'avons aucunement l'intention de galvauder l'opinion de nos électeurs. Le processus électoral est entamé. Nous avons tiré suffisamment la sonnette d'alarme pour dire que s'il y a risque de dérapage, ce n'est pas à cause des autorités du pays ni des responsables de la CENI, c'est simplement dû au fait que nous sommes un pays agressé par le Rwanda, l'agression à laquelle d'ailleurs a fait suite un déplacement massif de population, d'électeurs, qui pouvaient être en ce moment en train d'être enrôlés, mais qui malheureusement ne peuvent pas, à cause du fait qu'ils sont loin de leur base. Et à cause de cela, nous risquons de prendre du retard dans l'enrôlement. Et s'il y a retard dans l'enrôlement, il y aura retard dans le vote de la loi sur la répartition des sièges, parce que c'est très important, c'est en juin qu'elle doit intervenir, pour que nous puissions ensuite aller sur un processus électoral crédible. Sans cela, jusqu'à ce stade, je ne sais pas comment nous allons nous y prendre. Est-ce qu'il faut stopper le processus d'enrôlement des électeurs en attendant que la paix revienne, avec le risque que cela impacte sur le respect du calendrier, ou faut-il continuer le processus en ne prenant pas en compte les populations nombreuses de déplacés de guerre ? C'est ça qui peut poser problème. Et si demain, nous allons aux élections dans des conditions difficiles, vous parlerez de compromis à l'africaine, alors qu'aujourd'hui, ces mêmes Africains sont en train d'attirer votre attention sur cette ignoble et injuste agression due au fait du Rwanda et demandons même des sanctions, personne n'en parle. Voilà ce que je voulais apporter comme précision pour dire, ça aussi, ça doit changer dans la manière de coopérer avec la France et l'Europe. Regardez-nous autrement, en nous respectant, en nous considérant comme de vrais partenaires, et non pas toujours avec un regard paternaliste, avec l'idée de toujours savoir ce qu'il faut pour nous, et non pas pour... Voilà. Vous avez écouté ce discours, très beau discours. Je m'adresse toujours à vous, Monsieur le Président Emmanuel Macron. Je me mets à votre place, surtout quand il y a eu ces applaudissements. On est en 2023, je suis le président de la République française. Je suis en terrain conquis, je suppose. Je suis l'hôte d'un président dont nous avons à peu près le même âge. On peut même se tutoyer entre nous, ce que fera le président congolais plus tard. J'ai un effort que je suis en train de faire, une démarche que j'estime être bonne. J'arrive, et puis voilà mon homologue qui s'adresse à moi de cette façon-là. Je me mets à votre place. Et je vous tire le chapeau pour votre tempérament, pour votre sang-froid, pour votre diplomatie avec laquelle vous allez tout à l'heure répondre à ces propos et à ces applaudissements. Mais avant de dire que vous êtes la victime ou que c'est l'autre qui est le coupable, permettez-moi d'abord de m'adresser ou de faire une précision à celui qui est du mon camp, c'est-à-dire le président congolais, qui a parlé et dont les propos sont aussi les miens, quelque part. Pour lui dire qu'à un moment donné, il faudrait que l'Afrique sache aussi ce qu'elle veut. C'est-à-dire que si d'une main, nous voulons qu'il y ait du respect pour nous ou envers nous, faudrait d'abord se faire respecter. Mais est-ce que ce respect envers soi, c'est à travers des discours ou bien c'est à travers les actes ? La réponse est toute simple. Ce n'est pas les discours qui règlent le problème, mais plutôt le comportement qui doit régler le problème. Monsieur le Président angolais, votre démarche, elle manque de cohérence. Pourquoi ? Parce que si jusqu'à présent vous êtes en train de dire que vous tirez la sonnette d'alarme pour que l'Occident sache qu'un de vos voisins est en train de vous agresser, et en même temps vous dites que vous ne voulez pas qu'il y ait un regard paternaliste envers l'Afrique, c'est qu'il faudrait être quand même, à un moment donné, il faut choisir entre boire ou séduire. Il faudrait que nous, Africains, que nous cessions de penser que le problème, c'est l'autre. Ou bien c'est parce que l'Occident est en train de faire ceci, cela, voilà pourquoi nous n'arrivons pas à décoller. Si pour des élections, l'Afrique ne peut pas envoyer des observateurs en Occident pour les superviser, mais que nous, il nous faut des observateurs occidentaux pour que nos élections soient validées, là, je vous épargne le fait de dire que ce sont également ces Occidentaux qui financent nos élections, qui forment nos soldats et qui sécurisent nos frontières. C'est qu'il y a un problème, Monsieur le Président. Je suis de votre côté. Je m'identifie à vos propos. Sauf que je ne m'identifie pas dans votre démarche. Lorsque vous voulez que l'Afrique soit respectée, Faites en sorte que le comportement de l'Africain soit ce comportement-là qui inspire respect, qui l'impose d'ailleurs. Dans votre discours, c'est juste par courtoisie que monsieur Macron n'a pas voulu aller en clash avec vous. Sinon, c'est bien beau que devant un auditoire conquis, dans un terrain conquis, que vous parliez de cette façon-là. Mais de vous à nous, nous savons très bien que le conflit aujourd'hui que vous avez avec votre voisin rwandais, vous n'êtes même pas en mesure de le régler entre Africains. Pouvez-vous imaginer qu'aujourd'hui, qu'à cause du conflit ukrainien et russe, que Zelensky dise qu'il attend de vous, de l'Angola, du Congo plutôt, malgré la dimension énorme de votre pays, de sa démographie, de sa richesse, que ce soit vous qui venez régler le problème. C'est en substance ça que vous êtes en train de faire là. Alors, pour faire simple, nous pensons que vous êtes en train de faire un mauvais procès. Et ce n'est pas seulement vous. Ce sont tous les pays africains aujourd'hui qui font un mauvais procès à l'Occident. Respectons-nous d'abord. Ensuite, le respect viendra de lui-même. La confiance et le respect ne s'improvisent pas et ne se décrètent pas. Ça se construit et ça se mérite. Vous m'excusez. Et c'est avec courtoisie que j'essaye de m'adresser à vous. Parce que, comme je vous ai dit, je vois en vous mon président. Parce que vous êtes ce symbole de cette Afrique. Seulement qu'il faut que nous soyons conséquents et cohérents. C'est ce qu'avait fait Sékou Touré vers De Gaulle. Ça nous a coûté ce que ça nous a coûté. C'est ce qu'avaient fait les Patrice Lumumba. Ça vous a coûté ce que ça vous a coûté. Mais regardez votre voisin quand il a décidé qu'il va mettre terme à ça. Je parle de Kagame, bien sûr. Il a fait ce qu'il a fait. Aujourd'hui, c'est cette petite Rwanda, ou ce petit Rwanda, qui est en train de vous mettre mal à mal, vous, le géant congolais. Comment cela peut s'expliquer ? Vous imaginez la même chose, le même discours là de monsieur Macron chez Kagame ? Non, ça ne se fera pas. Alors, pour faire simple, posons les vrais problèmes, posons le vrai débat. Sortons de ces discours. Maintenant, je vais m'adresser à monsieur Macron, qui certes est en train de faire des efforts, à tel point qu'on se poserait de questions, est-il un coupable ou une victime de ce qu'il est en train de subir ou vivre, ou faire vivre son pays, à savoir ce sentiment anti-français qui a fait qu'il est obligé aujourd'hui de prendre son bâton de pèlerin pour venir s'adresser à ces pays africains. La même chose qu'avait fait son prédécesseur, son aïeux, on peut dire, De Gaulle, quand c'était le besoin, quand le besoin était là. Vous avez reconnu la colonisation, que ça a été un méfait. C'est déjà pas mal. Vos prédécesseurs ne l'avaient pas fait comme vous. Vous avez restitué des œuvres d'art. Ça aussi, c'est une chose à saluer. Voilà pourquoi on a dit, est-ce que vous êtes un coupable ou une victime ? En réalité, vous n'êtes ni l'un ni l'autre, mais vous êtes victime de la culpabilité de vos prédécesseurs, de votre politique. C'est un jeu de mots. Mais réfléchissez très bien à la phrase. Vous n'êtes pas une victime, vous n'êtes pas un coupable non plus. Cependant, vous êtes victime de la culpabilité de votre politique. Ça veut dire quoi? Ça veut dire que lorsque vous, vous avez fait mieux que les autres, on devrait savoir et tenir en compte l'effort que vous avez fait. Lorsque cela ne se fait pas et qu'on vous serve un tel discours, vous devenez une victime. Mais pourquoi vous n'êtes pas une victime? C'est parce qu'en réalité, il y a une culpabilité qui est là que vous n'arrivez toujours pas à régler. Donc, vous êtes cette victime de la culpabilité de vos prédécesseurs. C'est quoi? Écoutez vos propos. Voilà, merci. Je pense que le président Macron a une réaction. Malgré les vivas, si le président Tshisekedi m'y autorise, je voudrais apporter un commentaire au commentaire. Écoutez la courtoisie avec laquelle, la diplomatie avec laquelle il veut réagir aux propos. Parce que comme j'ai dit, si j'étais à sa place, j'aurais réagi très mal parce que ça saute aux yeux que ce discours n'avait pas lieu d'être, il n'avait pas sa place. Mais on comprend. Et vous allez comprendre plus tard avec le direct là, quelles sont les choses qui font que il est victime de la culpabilité de ses prédécesseurs. Regardez la permission qu'il demande. Il fait une demande de permission avant de s'adresser à son homologue, qui plus tard ou plus loin le tutoie même lui pendant qu'il est en train de le vouvoyer. Écoutez. Commentaire. Je m'explique. D'abord, je pense que c'est très bien parce qu'on lève beaucoup de malentendus à travers ce jeu de ping-pong. D'abord, je veux que vous sachiez que quand il y a des problèmes électoraux aux États-Unis d'Amérique ou en France, la presse française en parle. Elle les dénonce, elle l'explique, elle s'en saisit et elle en parle de manière aussi intraitable qu'elle le fait quand elle parle de vous. Donc il n'y a pas de double standard. Ce qui serait inquiétant, c'est si la presse française n'en parlait pas pour vous. Mais elle en parle aussi pour nous. Elle ne parle pas de compromis. Non, mais elle parle de tout, elle parle de malversation quand il y en a. Monsieur Macron ne l'avait pas interrompu. Monsieur Macron lui a demandé une permission de commenter le commentaire, malgré tout le protocole. Il est l'hôte du Congo. Et pour qui connaît le respect, la générosité, l'hospitalité africaine, et pour qui connaît qu'un tel échange dans une conférence de presse, dans un terrain où les regards sont braqués vers deux présidents de la République, un tel échange n'avait pas lieu d'être. Mais écoutez toujours l'échange entre deux présidents de la République, un qui est une puissance, entre guillemets, et l'autre qui est encore une autre puissance, entre guillemets. Mais écoutez. Hein ? Elle parle beaucoup plus, elle va beaucoup plus loin, il n'y a pas de sujet. Elle essaie de dire la vérité, c'est le travail d'une presse indépendante. Et donc, il ne faut pas être choqué que la presse, quand elle a écho, quand elle entend des oppositions qui disent qu'il y a des problèmes, vous pose la question. Ce serait un double standard si elle disait : « On est en Afrique, donc on pose même pas la question, c'est pas un sujet. » Non, elle pose la question, mais elle le fait aussi chez nous. Chez nous. Et il se trouve que chez nous, quand il y a des malversations politiques, je voudrais pas que des malentendus s'installent, y compris quand on fait référence au président Chirac, ben, il y a des procès qui sont faits. Et les gens sont condamnés. Parce qu'il y a une justice indépendante. Donc il y a une presse indépendante et une justice indépendante. Ça crée une démocratie qui est parfois vibrante. Alors je dis pas que c'est, on se fait attaquer, mais c'est très bien. Ça permet des alternances démocratiques et ça permet de bâtir, par cette maïeutique, une vérité. Ça, c'est la première chose. Ne croyez pas qu'il y a un double standard. Ça n'est pas vrai. Ne croyez pas que ce soit de l'irrespect. Ça n'est pas vrai. Parce que les journalistes français, européens ou américains posent les mêmes questions à leurs dirigeants chez eux. La deuxième chose, et ça me permet d'insister, parce que le président a parlé de la France en répondant à la question. Quand un ou une journaliste française pose une question, ça n'est pas le gouvernement de la France. Et c'est bien comme ça. Mais il ne faut pas tout confondre. Non, je Parce que, non, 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 mais c'est pas une position de la France. Je faisais allusion. Parce qu'il n'y a pas de, il y a plus. Écoutez ici le ton et le contenu du ton de la part des deux dirigeants. Il y en a eu. Je faisais allusion aux propos de Le Drian. Lui, il est officiel français. Oui, mais le compromis à l'africaine, c'est Le Drian, c'est pas la journaliste. C'est exact, mais ce compromis, mais cette formule, Président, on sait d'où elle est sortie et on sait le contexte électoral. Non, mais on sait le contexte électoral. Et il n'y avait pas de caractère de mépris dans la formule de Jean-Yves Le Drian. Si, si, à Nairobi. Si, si, si. Après le tu. D'ailleurs, grâce à toi, on a pu... Grâce à toi. Grâce à toi. Deux présidents de la République, même si c'est des copains d'âge, même si c'est des camarades, ça, ce n'était pas la bonne formule, Monsieur le Président. Là, et c'est ça justement le problème. Voilà pourquoi Emmanuel Macron n'arrive pas à s'en sortir. Parce qu'en fait, le problème de l'Afrique, c'est que nous sommes en train de confondre les choses et nous faisons toujours la même erreur. Celle de penser que le problème, c'est l'autre et que la façon de régler ce problème, c'est en allant à l'affront. C'est ce qui s'était passé dans les années 60. On a obtenu une indépendance au prix que cela a coûté, et c'est ce qui est en train toujours de nous suivre. Sortons de cette erreur, de cette répétition d'erreur, Monsieur le Président. Et là, je m'adresse à vous deux. Parce qu'en réalité, cet échange, il est symptomatique, mais aussi il est l'échantillon de ce problème entre l'Occident et l'Afrique. Mine de rien, ce conflit, je pensais qu'avec ce changement générationnel, qu'on allait nous épargner ce genre de choses. Mais malheureusement, on tend vers la répétition de la même erreur. Souvenons-nous de De Gaulle, quand il était avec le jeune Sékou Touré à l'époque, et qu'il avait dit que la Guinée peut avoir son indépendance si elle veut, et lui est permise, et vous vous rappelez du discours de Sékou Touré. Nous voulons l'indépendance dans la pauvreté, que l'esclavage dans la richesse, à peu près. Aujourd'hui, nous n'avons ni richesse, ni indépendance. Faisons attention, Africains. En fait, Monsieur Macron, pour revenir à vous, malgré la dénonciation que vous avez faite, malgré la restitution des œuvres d'art, malgré la reconnaissance de l'effort de guerre récemment que vous avez faite envers les tirailleurs sénégalais, cette tombe du soldat anonyme, la reconnaissance du génocide rwandais, votre proximité avec la jeunesse, vous avez des faiblesses. Et quelles sont ces faiblesses, Monsieur le Président ? Votre jeune âge, parlant de cette jeunesse, est en train de jouer contre vous. Certes que vous n'êtes pas très jeune, comme on le pense, mais comparativement à vos prédécesseurs et le contexte mondial dans lequel nous sommes, vous êtes jeune. Et c'est cette jeunesse-là que certains dirigeants africains, certains jeunes Africains sont en train d'utiliser contre vous. C'est ce qui devait être votre atout, mais c'est finalement devenu votre faiblesse. On se souvient de lorsque vous avez invité ces jeunes Africains, ces leaders de l'Afrique, à venir échanger avec vous. Voilà encore un autre effort. Voilà pourquoi on dit qu'on aurait pu vous faire, vous juger comme une victime, parce que quand on fait tout cela, on s'attend quand même à un bon résultat, à un résultat positif. Mais plutôt que vous ayez le résultat escompté, vous êtes en train de récolter l'inverse de ce que vous avez fait. Voilà pourquoi je dis que je me mets à votre place. Avec tout cet effort, vous êtes l'hôte d'un pays, Et on s'adresse à vous de cette façon-là, comme si en réalité, on avait une dent contre vous. C'est incompréhensible. Sachez donc que votre premier défaut ou votre première faiblesse, c'est votre jeune âge. Vous n'y pouvez rien. Par contre, le reste de ce que je veux citer ici, vous pouvez faire quelque chose. Pour que justement ce qui devait être, ce qui est présentement votre faiblesse, devienne votre force. Écoutez attentivement, s'il vous plaît. La deuxième chose qui fait que votre résultat voulu n'est pas en train d'être obtenu, c'est que vous êtes l'héritier d'un passé très lourd. La monnaie, le franc CFA, qui constitue cette France-Afrique. Ensuite, vous avez aussi cette colonisation qui est encore dans la tête de l'Africain. Voilà pourquoi j'ai fait jouer les deux audios. Celui-là qui parle, il s'adresse aussi à son peuple. Il tient compte de la volonté, ces applaudissements-là qu'il cherchait. Pour les avoir, il fallait toucher ce que ce peuple-là veut entendre. Ce sentiment de lutte pour l'émancipation est toujours en cet Africain qui, justement, est en train de voir le problème autrement, qui ne le règle pas d'ailleurs. Voilà pourquoi j'ai commencé par souligner cela. Donc, cet héritage, ce passif que vous avez est en train de vous coller à la peau alors que vous n'êtes pour rien. Supposément. Ensuite, ces bases militaires. Ça aussi, ça joue, c'est en contradiction avec vos efforts. Combien de pays africains aujourd'hui ont des bases militaires ailleurs ? Pouvez-vous imaginer que la Guinée aujourd'hui, ou le Congo, ou bien même l'Algérie, qui détient aujourd'hui la plus grande, ou l'Égypte plutôt, qui détient aujourd'hui la plus grande force spéciale, qu'elle décide d'envoyer sa force pour aller s'installer en France ? L'accepteriez-vous ? Ta réponse est non. C'est d'ailleurs inimaginable que cela, d'ailleurs, puisse même être pensé, à plus forte raison qu'on en discute. Alors, cela étant dit, la cohérence de vos démarches pourrait se matérialiser lorsque, justement, de vous-même que vous décidiez de vous retirer de ces pays-là où on estime qu'encore vous avez une présence militaire. Ça, c'est du paternalisme. Le président congolais n'en a pas parlé parce que justement, ce n'est pas leur cas en tant que tel. Donc, grosso modo, cette présence de soldats français sur ces terres-là, ça passe mal, Monsieur le Président. Ensuite, vous avez parlé de ce journaliste, les médias. Je suis d'accord avec vous que lorsque RFI, par exemple, fasse une entrevue avec un dirigeant africain, ce n'est pas l'Élysée qui fait cette entrevue. Ce n'est pas le Quai d'Orsay qui fait cette entrevue. Mais du regard de cet Africain, puisqu'on dit par exemple RFI, Radio France Internationale, c'est représentatif de la politique étrangère française. Parce que justement, c'est le gouvernement français qui finance ces radios. Ce sont des médias à votre disposition, comme les CNN, comme les BBC. Donc c'est difficile pour l'Africain, surtout cet analphabète-là, de dissocier, comme vous le dites, le média à la politique du pays. On s'entend très bien que ces journalistes-là, parmi eux, il y en a des journalistes qui sont des businessmen de la crise, parce que ce sont les mêmes qui viennent soutenir des coups d'État, qui viennent faire des commentaires, qui viennent faire avaler quand il y a une chose. En un mot, c'est des médias qui ont un parti pris. lorsqu'ils interviennent. Et ça aussi, pour la jeunesse actuelle, ça ne passe pas. Donc, pendant que vous êtes en train de faire ces efforts, sachez qu'il y a d'abord à régler de votre côté. Faire en sorte que lorsqu'un média étranger parle de la France, en, par exemple, qualifiant la politique migratoire française ou sa politique d'acceptation des immigrants ou je ne sais quoi, lorsque, par exemple, on dénonce la façon d'octroyer les visas et le refus des visas, qu'un média étranger le fasse, vous imaginez comment est-ce que vous l'interpréteriez ? Alors, c'est de la même façon que l'Africain aussi le fera. Je vais terminer par, comme le disent les Anglais, the last but not the least. Le dernier, mais pas le moindre, la politique étrangère française. C'est là justement qui joue en votre défaveur, Monsieur le Président. Quand je parle de cette politique étrangère française, je parle là des ambassades. Je parle là de vos forces armées qui viennent maintenant former. Je vous épargne ce double standard lorsqu'il y a un coup d'État que vous dénoncez, que vous estimez que ce régime-là, il est infréquentable, par rapport à un autre que vous venez fréquenter par contre. Pour nous, dit-on, la situation par-ci, elle était gérable, l'autre ne l'est pas. Ce double standard, c'est la conséquence de cette politique étrangère. Lorsque vous, vous êtes en train de faire des efforts, sachez que vos ambassadeurs sur place sont en train de véhiculer un message qui ne passe pas auprès de l'Africain. Donc, pour faire simple, ce sont vos représentants dans ces pays-là qui sont en train de vous mettre en mal avec ces pays. En d'autres termes, si aujourd'hui vous voulez réellement avoir un bon résultat sur le terrain, pensez à rappeler certains de vos ambassadeurs. Pensez à donner d'autres directives à vos ambassadeurs. Pensez à arrêter certaines collaborations de formation militaire avec certains régimes. Parce qu'en réalité, cette population aujourd'hui, elle est exposée à l'information. Elle ne va même pas vers l'information, c'est l'information qui vient vers elle. Malheureusement, il y a l'information, puis il y a l'infox. Cette infox, aujourd'hui, elle prend le dessus. C'est elle d'ailleurs qui est la plus consommée par la couche juvénile. C'est cette infox qui dit que quand il y a incursion, c'est la France qui est derrière. Quand il y a refus de ton visa, c'est la France qui ne veut pas de toi. Quand il y a même un tremblement de terre, c'est la France qui est derrière ce tremblement de terre. Quand il y a une inondation, c'est la France qui est derrière cette inondation. Parce que c'est l'infox. Et pour corroborer cette infox, ces ambassadeurs, lorsqu'ils s'affichent ou qu'ils soutiennent en dessous certains régimes pour protéger des intérêts, c'est là justement où le bât blesse, Monsieur le Président. Vos ambassadeurs qui sont vos oreilles ne vous diront pas ces choses. Délibérément ou involontairement. Parce qu'en réalité, lorsqu'ils arrivent dans ces pays, plutôt que d'être des observateurs, ils deviennent des acteurs. Des acteurs qui, malheureusement, plutôt que d'être du côté du peuple, deviennent contre le peuple. Parce que, ayant été contraints par les autorités d'aller avec leur politique. Monsieur Macron, Aidez-vous pour qu'on puisse vous aider. Comment vous aider ? C'est de comprendre aujourd'hui que nous sommes justement à un tournant décisif de ce monde. La Russie, la Chine, l'Inde, l'Iran, la Corée sont en train de voir les mêmes visées que vous. Sur un terrain où vous aviez l'avantage, où vous devez conserver cet avantage, mais où malheureusement, ces puissances-là essayent de tenir en compte vos faiblesses, vos lacunes pour faire des propositions, même si ces propositions-là n'aboutiront pas. Mais ventre affamé n'a point d'oreille. Ne vous détournez pas de ce que j'ai dit en pensant ou en vous concentrant sur le mot faim. Nous n'avons pas faim. Ce dont nous avons aujourd'hui soif, c'est de justice, c'est de justesse. Le jeune Africain aujourd'hui a soif de justice, a soif de justesse. Parce que lorsque des régimes tuent ces jeunes, les poussent à l'exil, qu'ils meurent dans des déserts, qu'ils meurent sur la Méditerranée, et qu'après qu'ils soient renvoyés dans leur pays, ça devienne des panthères blessées. En ce moment, le mépris et la haine montent crescendo, et cette haine devient contre ces consulats, contre ces ambassades. Vous n'êtes pas posé de question pourquoi, quand il y a des soulèvements, ce ne sont pas les Français qu'on attaque dans les rues, mais plutôt les intérêts de la France. En premier, on attaque les symboles de la France, les ambassades, les stations d'essence, les supermarchés. Mais jamais qu'on attaque un Français, en tout cas de manière physique. Vous êtes-vous posé cette question ? Vous êtes-vous posé de questions pourquoi, malgré toute cette bonne volonté que vous avez affichée, qu'on continue de vous servir ce genre de discours ? Parce que justement, cette jeunesse, à qui aussi s'est adressé le président congolais, a été instrumentalisée. C'est elle qui a demandé à ce qu'il y ait un tel discours, du moins de par sa volonté. Donc, lorsque vous, vous pensez que les problèmes se règlent entre chefs d'État, vous êtes en train de vous tromper, Monsieur le Président. Aujourd'hui, le problème doit se régler entre des États et des peuples. Parce qu'en réalité, c'est le peuple qui est souverain. C'est ce peuple qui a le dernier mot, pas ces dirigeants que vous soutenez. Ces dirigeants tirent leur souveraineté, leur force et leur légitimité de ce peuple-là. Et ce peuple-là, aujourd'hui, vous observe. Et il trouve qu'il y a une incohérence entre le message que vous véhiculez et l'effort que vous fournissez par rapport à vos représentants sur place, ces ambassadeurs. Parce que ce sont ces ambassadeurs-là qui tombent à bras raccourcis sur cette opposition, sur cette classe politique, pour lui dicter quelle est la marche à suivre. Ça, c'est paternaliste, Monsieur le Président. Là, nous ne parlons pas des médias. Nous parlons de la politique extérieure française, Monsieur le Président. À présent, comment régler ce problème ? C'est simple, Monsieur le Président. Faites le ménage au niveau de vos représentations. Rappelez vos forces. Rappelez vos unités. Arrêtez de collaborer avec ces régimes dictatoriaux, illégaux et illégitimes. Parce que plutôt que de les chasser, c'est vous d'abord qui allez être rejetés avant que eux ne soient chassés. L'époque où nous vivons, Monsieur le Président, il y a une chose qui joue aussi en votre défaveur. C'est que contrairement à Monsieur de Gaulle, c'est l'heure, nous sommes à l'époque de l'internet. TikTok est sur le point d'être banni. Cette guerre d'espionnage, elle est là. Mais lorsque vous bannissez TikTok en Europe, est-ce que vous allez bannir TikTok en Afrique ? Est-ce que vous allez bannir TikTok en Amérique latine ? La réponse, elle est difficile. Parce qu'en réalité, pour que cela se fasse, il faudrait que vous imposiez à ces pays-là souverains une chose qui va à l'encontre de cette souveraineté que vous prônez. Mais si vous avez une bonne politique, c'est votre message qui passera sans que vous ayez à dire à quelqu'un : supprimez telle chose ou arrêtez votre rapport avec tel autre. On ne dicte pas la marche à suivre aujourd'hui à l'Africain. On lui propose. Mais pour qu'il fasse le bon choix, il faut qu'on lui expose la situation telle qu'elle est. Je vous crois, Monsieur le Président. Je vois en vous la sincérité. Et ce n'est pas de la démagogie que je fais. Je vous concède qu'aujourd'hui, vous êtes en train de faire mieux que vos prédécesseurs. Voilà pourquoi, justement, je m'offre à vous proposer une solution de sortie de crise. En ce qui concerne la Guinée, que je connais et que je maîtrise, nous sommes favorables à cette collaboration. Nous sommes favorables à cette coopération. Nous la voulons de tout notre vœu. Mais lorsque nous avons un ambassadeur aujourd'hui en Guinée, qui est celui-là qui soutient discrètement cette junte qui est en train de nous tuer, nous n'allons pas l'accepter, Monsieur le Président. Si c'est la même chose dans les autres pays, les mêmes causes produiront les mêmes effets. Aujourd'hui, notre adversaire commun, ce sont ces puissances qui vendent des armes à ces régimes dictatoriaux, notamment la Russie, notamment cette Chine. L'ennemi de ton ennemi, c'est ton ami. Pas besoin d'aller plus loin. Je pense que cette phrase-là pourrait tout vous résumer. Par contre, pour que vos démarches, vos efforts puissent payer, prenez votre responsabilité, Monsieur le Président. Sachez faire le ménage dans vos représentations. Retirez vos troupes de ces pays-là. Vos intérêts pourront être protégés. Vous n'avez pas besoin forcément qu'il y ait des forces étrangères dans ces pays. Le reste, laissez-nous gérer. Si cette Russie pense venir s'infiltrer dans ces pays-là, en nous vendant des fausses illusions, vous allez voir ce que fera cette jeunesse. Nous ne vous demandons pas de venir nous assister. Nous ne demandons pas à ce que vous veniez nous aider sur quoi que ce soit. Nous vous demandons de nous faciliter la tâche. Retirez-vous de ce jeu. Quand on dit vous, c'est de retirer vos ambassades. Vos ambassadeurs qui sont en train de jouer ce double jeu. Envoyez-nous des ambassadeurs qui sont justes, qui sont fairs, comme on dit, qui sont neutres et qui acceptent à un moment donné de voir la vérité en face et de dire stop lorsque il y a de l'abus. C'est tout. Sur ce, je m'excuse d'avoir été long. Si j'ai été discourtois envers vous deux, présidents, sachez tout simplement que je vois en vous aujourd'hui cette nouvelle direction, cette nouvelle élite de dirigeants, tous jeunes qui comprennent nos préoccupations et avec lesquels nous devons trouver des solutions à nos problèmes. Voilà pourquoi nous le faisons de manière volontaire. Mi arta non jooni e Monsieur Alpha Condé. Ko kanko woni l'opposant le plus heureux. Parce que contrairement e Sirajo Diallo, contrairement e Jean-Marie, contrairement e Ba Mamadou, o waɗi 40 ans de lutte makko ɗum, o sakkitori hewtoygol ka o faalanoo ɗon. Ko dokkal ni, ko waɗeede barki. Pourquoi mi inniri que c'est un président tawɗo il est chanceux? C'est parce que malgré ko tawata kon fow nun, o waawataano hewtude ka laamu avec ses 18% au premier tour. O waawi waɗde jeu mo o waɗata on, haa o heɓi 52% ji ɗin, ka tawayno c'était inconcevable, inimaginable. Deuxième chance mo o heɓi on, ko heɓugol classe politique wonɗo résiliente avec lui. Alhaji Sellu jaɓani mo jonnugol mo chance on, hara o maayaali ni comme les autres, o heɓaali ka laamu. Voilà encore un autre signe de sa chance. Troisième signe mo o heɓi on, kaka tawata ɗon base makko électorale on a été l'une des bases les plus solides, les plus fidèles. En politique, ɗum ɗo jonnaaka wonɗo wo tawgol ngol. A heɓay pendant tous ces 40 ans, yo woɓɓe wonu ɓaawo ma, haray ɓe soutenu ma, ɓe yiɗa ma. Malgré tout défaut ko marɗa kon, haray ɗa mari fidélité. Voilà encore une autre chance de l'opposant qu'il a eu. Quatrième chance mo heɓi on, ko konko tawata ko malgré casier judiciaire makko tawɗo ko tuunuɗo. Condamnama premier régime, condamnama deuxième régime, condamnama hay troisième régime makko on, kanko mo o laami on. Malgré ça, o waawi hewtude ko o faalaa ɗon. Mais ɓay o ari o hewti, o hendike laamu ngun. Voilà pourquoi j'ai dit qu'il a été le président le plus malheureux. C'est que o yeggiti hannde kadi o woni président, o continue opposagol toujours, no wonirno non opposant pendant toutes les années. Opposi premier régime, opposi deuxième régime, o woni opposant jo dénonçoowo ko woni e feƴƴude ka laamu makko ngun. Premier malheur. Deuxième malheur mo o heɓi on, o ƴetti laamu ngun tun, seedee ko malkisaaɗo, kala ɓen wallitotonooɓe mo heɓi problème. C'était un signe mo duwanoo wattande yila e muɗum. Yanganoɗaa piiwun pendant 30 ans, 35 ans haa hendoɗaa ɗum. Tawa fuɗɗoode maggun on, ko ɓen wallooɓe ma woni e fallaade. Deux. Troisièmement, o hendi laamu ngun tun, Ebola ari ka mandat makko arano, Covid ari ka mandat makko ɗimmo. Voilà pourquoi on dit qu'il est le président le plus malheureux. Après ɗum ɗon on kañum kadi, malchance makko on kadi ko honɗum woni? Kaka tawata ɗon ɗo yo ndaaru no o gollira leydi ndin, o ndaari ko on no o ɗanninirta yimɓe ndin leydi ndi tawata ko ɓen o duwanoo protéjude. Conséquence on hiɗen anndi mo. Hannde ɗo golle makko moƴƴuɗe ɗe o waɗi ɗen e bonɗe ɗen, ko bonɗe ɗen ɓuri yaltitude. Ko ɗum waɗi justement, ɓiɗɗo makko mo o formi, tawa ko on arata hersina mo, et pour couronner tout, il est devenu le président le plus humilié. Allah si no yiɗi goɗɗo, o jarriboray mo ko moƴƴi kon, o jarriboray mo kadi ko boni kon. Ko moƴƴi kon fii yo yettu mo, ko boni kon fii yo ndarndo mo. Si o heɓii ko moƴƴi kon, o bewaali, o heɓii ko boni kon, o dullaali, hannde kadi wona ko moƴƴi e makko. Kono si o heɓii ko moƴƴi kon, o bewiri, o heɓii ko boni kon, o yeddiri, o wonay malkisaaɗo, o wona kadi e ɓurɓe e malkiseede ɓen. Hannde ɗo, Monsieur Alpha Condé heɓii chance mo président jo hay gooto heɓaali. Seeku Tuure maayi. O waawaali yiide bimbi iwgol makko e laamu. Lansana Konte maayi. O waawaali yiide bimbi iwgol makko ka laamu. Dadis fellaa. O yi'i bimbi iwgol makko ka laamu. O sakkitori kañun kadi naatugol e kaso. O heɓataa hannde kadi occasion no waawa rasetaade, o tuubana jamaa on, sifa no tawirta woɓɓe goo kañun heɓi. Seekuba Konaté woni ancien président jo, mo tawata hannde ɗoo o suusataa tippude ka leydi makko. Alpha Condé non hannde ɗoo, o maaya. O sokaaka, hay si himo raɗaa. O waawi yiide kadi changenooɓe veste on ka premier régime, change veste on ka deuxième régime, change veste on kañun kadi ka régime makko ɗoo. Hannde o waawi yiwde o senndindira hakkunde on gaño makko e on giɗo makko. Voilà pourquoi wi'irɗen, il pourrait être l'ancien président le plus chanceux. Mais à quelles conditions et à quel prix? O waawa taskaade, o faama, o annda Alla jonnii mo kon ko o wonnoo ɗaɓɓude, contrairement e woɓɓe goo tawɓe hannde ɗoo no ka ley pide. Ko dokkal Alla. O annda Alla jonnii mo duuɓi taw déjà o longévité mo o heɓi ɗoo, 85 ans, woɓɓe inni 90 ans. Na wonɗo wo heɓata ɗun ɗoo tawa hakkille muɗen no woodi, ɓanndu makko ndun no memminaade. Qui plus est, base makko on toujours haray no yiɗi mo malgré bilan makko négatif mo o waɗi on. C'est pas donné à tout le monde. À telle enseigne kadi, toujours résilience classe politique makko on, taway no waawi mo permettugol yo yaltu hay e o wowla ɗi ɗi o wowlata ɗoo. Kon ɗun non woni but nde yewtere an ɗoo. C'est pour lui demander de faire un mea culpa. J'espère qu'il l'a fait et qu'il a pris le temps de méditer sur son sort. Que ce qui lui est arrivé lui a servi de leçon. D'abord de comprendre que, contrairement à ses camarades, contrairement à ses compagnons d'opposition, lui, il a pu atteindre son objectif. Ba Mamadou ne l'a pas eu. Sirajou Diallo ne l'a pas eu. Jean-Marie Doré ne l'a pas eu. Mais que puisqu'il a commencé son mandat en ayant à l'idée de se venger, d'éliminer, de combattre, voilà pourquoi d'abord c'est la nature qui a été contre lui. Les naufrages, les accidents, les crises en Libye par exemple, c'était son ami. En Côte d'Ivoire, partout dans le monde qu'il avait des amitiés, ceux-là ont eu des problèmes. Ce qui devait être son atout est devenu finalement sa faiblesse. L'épidémie d'Ebola, c'est parti de la Guinée. Ça, c'était une malédiction pour lui. Et comme si cela ne suffisait pas, au terme de son mandat, à l'approche, à la fin, c'est Covid-19 encore qui vient ternir ce qu'il a fait. Il force la situation, il change la constitution, n'ayant pas pris des leçons, n'ayant pas appris de ses erreurs. Vous comprenez la suite. C'est ce coup d'État qu'il a déposé. Malgré son résultat qu'il avait donné à l'époque, 60 et quelques pourcents, pas une mouche est sortie réclamer qu'on le rétablisse. Monsieur Alpha Condé, pensez-vous que ça, c'est un bon signe ? Ce n'était pas un bon signe. De surcroît, que ce soit quelqu'un que vous avez vanté ou dont vous avez vanté les mérites qui vous dépose, ça aussi, ce n'était pas un bon signe. Mais Dieu, il vous aime, je suppose. Voilà pourquoi il vous a permis d'avoir une seconde chance. Et je mesure mes propos. Cette seconde chance qui consiste à ce que d'abord que vous méditiez sur ce qui s'est passé, ce que vous avez fait, que vous n'auriez pas dû faire, ce que vous n'avez pas fait, que vous auriez dû faire. Cette chance, Sékou Touré ne l'avait pas eue. Lansana Conté ne l'avait pas eue. Dadis ne l'aura pas. Konaté ne l'aura pas. Vous, vous êtes à la croisée des chemins. Aujourd'hui, vous parlez de votre retour. Je ne sais pas qu'est-ce que vous avez derrière la tête. Mais toujours est-il que je vous invite, connaissant que vous êtes quelqu'un qui se bat pour ce qu'il veut, d'abord à présenter des excuses à ce peuple de Guinée, publiquement. Dadis a eu cette occasion à la barre. Il dit qu'il ne reconnaît pas ce qu'il a fait. Dommage. Il aurait pu, ne serait-ce que pour prendre la hauteur, assumer qu'en tant que président de la République, ce qui s'était passé, s'était passé sous sa direction. On dit qu'une faute avouée est à moitié pardonnée. Il aurait pu se faire pardonner en plaidant la culpabilité, mais une culpabilité inconsciente. Dommage, il ne l'a pas fait. Vous, vous n'êtes pas encore à la barre. Mais vous êtes à la barre de l'histoire. Où aujourd'hui, vous êtes votre propre procureur, vous êtes votre propre juge, mais vous pouvez aussi être votre propre avocat. Cet avocat qui vous encouragera à prendre un discours public, reconnaître que vous avez fait du tort à vous-même d'abord, vous avez fait du tort à votre électorat, à vos militants, pour les avoir fait subir ce qu'ils ont subi le 5 septembre en vous voyant humiliés de cette façon-là, mais aussi à présenter des excuses à cette population-là qui a été tuée sous votre règne. Ce n'est pas vous rabaisser en le faisant. C'est d'abord pour vous grandir, pour vous racheter et vous faire pardonner en attendant la justice divine. Vous connaissez très bien que je n'ai pas été tendre envers vous. Je me permets de prendre cette initiative, de faire cette démarche, parce que je vous avais conseillé. Les vidéos existent. Vous ne m'aviez pas écouté. Ce qui est arrivé est arrivé. Aujourd'hui encore, je vous conseille ou je vous propose de pouvoir réparer ce qui est encore réparable, de pouvoir gagner en crédibilité et en sympathie. Pour ne pas que demain qu'on parle de vous que d'un simple tyran, d'un sanguinaire, comme aujourd'hui on parle de Sékou Touré. Qu'on puisse savoir que vous êtes celui-là qui a donné de l'énergie, de l'électricité à la Guinée. Celui-là dont les chantiers aujourd'hui sont en train d'être applaudis. Parce que ayant été récupérés par celui-là qui vous a déposé. C'est encore possible, Monsieur Condé. C'était votre anniversaire hier. J'ai vu les gens le souligner. C'était celui de Mamadi, une coïncidence, je ne sais. Mais justement, l'anniversaire, c'est aussi l'occasion de regarder dans le rétroviseur. En soufflant ces bougies, il y a un message qui est là. Cette flamme qu'on éteint, on formule un vœu. Serrons la pratique. Ce vœu d'abord, c'est de dire que l'année qui commence, qu'elle soit meilleure que celle qui se termine, mais aussi rendre grâce pour celle qui s'est terminée. En éteignant ce feu, on conjure le mauvais sort. On suppose que Si Satan est créé de feu, qu'on l'éloigne de nous. C'est ce que cela symbolise. Il n'y a pas mieux pour symboliser cette chasse du mauvais sort qu'en présentant des excuses à cette population. Qui peut le refuser comme elle peut l'accepter. Faites-le. C'est pas moi que vous auriez écouté. C'est pas moi que vous auriez suivi. C'est pas un ordre que vous auriez exécuté. C'est un conseil. C'est une sage décision que vous aurez prise. Si vous ne le faites pas, rien ne vous y oblige. Mais comme je vous ai dit, du chanceux après malheureux, vous pouvez encore de nouveau redevenir ce chanceux. Tout dépend de vous. Haray ko mi yewti ɗoo kon, on yaafoto. Mi jogike on ɗoo moƴƴa direct on o juuti. Kono hari miɗo marnoo ɗun ɗoo hino woni ɓellere ka nder reedu an. Fewtugol Alpha Condé anndina mo, himo bonni jamaa Lagine on. Mo bonni militanɓe makko ɓen. Mo bonni hoore makko kadi. Mo waawi non moƴƴintinde feccere ɗun ɗoo on, lutta hannde kadi hakkunde makko e Alla. Lutta hakkunde makko e ɓen ɓe torii yo yaafano mo. Sabu wi'ugol ngol accanan ne veut pas dire ko maa mi accane ko waɗuɗaa kon. Kono ko waawanɗaa laawol ngol, ko wondema feƴƴotaako. Kono takkotaako ngol waawataa ɗun. An wi'u accanee lan. Hollaa kañun kadi regret maaɗa on tigi fow yi'a mo. C'est le début du commencement. Haray mi torike Alla yo waɗu en e laawol ngol o yiɗi. Yo huuwin en kon ko o yiɗi. O yiɗina en ɗun ɗoo, o tabintina en e muuɗun. O danda en yawgol e ngol laawol ɓoyliingol, ngol laawol tawoowol ngol ko ko boni naɓata on tiye muuɗun. O danda en jokkugol teppe seytaane ɗen, o danda en bone Ibliisa, o waɗa nantondira e yurmeende hakkundeeji meɗen. Ko mi yewti ɗoo kon welataa yimɓe buy. Miɗo anndi ɗun ɗoo kadi waɗay commentaire wi buy. Interprétirte façonji ɗin fow. Wa si awa mi préparay woni jamaa on e artugol Alpha Condé. Wa si wara ɓen fow mi yeggitii fii maɓɓe. Non. Waraaɓe ɓen, han jooni ɓe wara, justice kadi waɗay fii maɓɓe. Kono kanko mo tawata on o heɓii ɗoo chance mo woɓɓe goo heɓaali, début fuɗɗagol taw moƴƴintingol hoore makko, taw moƴƴintina hakkunde makko kadi e jamaa Lagine on, ko reconnaissugol ngol ɗoo wondema o bonni, o falji, yo jamaa on accan mo. Allah wonu ballo meɗen, hawrindina en sawabu. Allahumma amin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim. Mi anndintina en nduu lewru ɗoo, gibi janngo e tenen on, wonay 13 mayru on, 13, 14 e 15 muuɗun on hoorugol ngol, ko piihun taw kon hino rerɗinaa moƴƴa. 15 muuɗun on, woɓɓe waɗiino ɗun ɗon aada wa si ko ñoorugol ɗun ɗon on ko farilla. Hoorugol ɗun ɗon on en particulier no moƴƴi kadi ɓuri ko lutti kon fow. Hay nokku mi yaali ka ɗun tippi, ko honto ɗun windi. Par contre, kon ko innetee kon sawmu dahr, ko kon ko tawata kon lewru kala a hooray ndu. A wakkiloto hoora tenen e alkamsa, e hoorugol ɗee tawɗe ɗen ko inneteeɗe ɗon ko ayyaamul biid, ko ɗun woni 13, 14 e 15 on. E wi'ugol ngol hitaande nden, mi wakkiloto tawa hay si mi waɗataa no Annabi Daawuda hooriraynoo non, ko ɗun woni hoora hande, hoora janngo, mi wakkiloto hara ndun lewru hewtataa ndu mi hooraali e muuɗun. Suumayee on o woɗɗaa, kono kanko e ɓataade ɗoo ko on mo Alla newnani. En torike Alla yo Alla newnan en yi'ugol suumayee e hoore jam, hooren ndu e hoore jam, lannen ndu kadi e hoore jam. Anndintina jamaa on no mi wi'iri non, hoorugol ngol e nduu lewru ɗoo kadi hino moƴƴi, winnday baraaji. Duumoɗen e wi'ugol astaghfirullah on moƴƴa, Si jumaaje ɗen hewtii kañun kadi, toroɗen Alla yo Alla senndu en e nguu laamu ndundarankewu ɗoo. Yo Alla yaafano en bonnereeji meɗen. Hara oo ɗoo si iwii, parce que min hannde kadi ko mi woni e préparaade, ko en fait fii wonɗo e arde on. Dumbuya ko iwɗo. Dumbuya fii mun on ko lannuɗum. Mais puisque enen en iway woni ka ɓeyɓe ɓen, aren ka reeduɓe ɓen, hewten tun ɓen ɗon kadi firto. Toroɗen e ngal ɗun ɗoo si iwii yo taw hinaa sonjaa kadi wonɗen e yiltaade naatoyen e muɗum. Fii non yo ɗun ɗoo waɗu, juma kala wota on yeggitu waɗugol du'a fii yo Alla senndu en e ɗun ɗoo. Kala waɗɗo e hoore mooɗon wi'a Faatiha lammintaa, accee mo ka woni e wowlde ɗon. Anndee non awa Faatiha on, si o lammintaa himo follina ɗoo. Puisque non o follinay, duumoɗen moƴƴa e waɗugol du'aaji ɗin. Duumoɗen moƴƴa e insinagol ngol. Mi weltanoo ɗoo ɓe wi'eteeɓe Saal, wontirɓe Zurich. Mi hendike audio maɓɓe on, mi faalano zuwinde ɗoo, kono puisque hino ton ɗi ɓe yewti, tawɗi haray mi hendaaki permission maɓɓe haray zuwingol ɗii ɗoo e public. No tawa e majji ka ɓe holli hakke maa ka ɓe yiɗimmi. Hiɓe ƴetti aadi wondema ɓe innitiray lan ɓiɗɗo, ɓe anndaale taw innde an nden. Men yewtaali kadi hay nde wootere. Kono mi anndaa ko hombo e plateforme ji ɗin woni ka frappe ɓe addi message on, woni ka tooli, woni ka hakkil. Kono mi addanaama audio maɓɓe on, juutuɗo mo 7 minutes et quelques, mo mi weltori moƴƴa si ɓe ndaaroyi o direct ɗoo. Ɓe anndini kamɓe sonna maɓɓe nde ɓe ƴawa hay ka danki, haray ɓe ndaarude toola, haa sonna maɓɓe wullitike e muɗum, haray mi yaafino e sonna maɓɓe ɗon kon ko tawata kon ko non woniri, yimɓe ndaaray lan haa naata ka danki, woɓɓe ɓen hara ko sonnaaɓe ɓen, wona ko monini moodibooɓe maɓɓe, ɗoo kadi mi anndi jaka kadi moodibooɓe ɓen kañum kadi c'est pareil, sonnaaɓe ɓen kadi haray weltora. Ko Alla woni ko waɗi ɗun ɗoo. Ko Alla waɗi yo en yiɗindir. Ko Alla waɗi yo en anndan. Ko Alla waɗi yo mi waɗu kon ko tawata haray hino wela on. Mi torike Alla yo Alla duuminan e kon ko o yiɗi kon. O waɗa kon ko o yiɗi ɗon kadi enen kadi ko yiɗuɗen. Hara o waɗinaa lan kon ko yiɗuɗon kon tun hara le Alla kañun yiɗaa ɗun ɗon. Yo Alla waɗin en kon ko tawata hino nafa en aduna e laahara. Haray mi weltanike ɓe ɗun ɗon moƴƴa. Mi garayno men humpondirira ka mi yawno Suisse ton, mi waawaali humpondirde, ɓe anndaali ɗun ɗon, parce que ɓe innuno si ɓe anndino hay si ko pays wonɗo takko Suisse, ɓe déplaçotono men yiida. Mi anndi ɓe ndaarata direct ji ɗin en direct, ko en différé ɓe ndaarata ɗi, sinaa ɗun ɓe waawayno humpitaade ɗun. Mi geray kamɓe Frappe on Suisse ton ɓe humpondira, ɓe watta ɓe ka plateforme ton. Et parlant justement de Frappe on, wonɓe lanndaade t-shirt ji ɗin Afrique, han jooni ɗi déplaçaaka taw ɗi hewti. Wonɓe ɓen kañun kadi Europe, lanndi ɓen kañun kadi haray représentation ji yo waɗde Allemagne, Suisse, Italie, Portugal et j'en passe. Ɗun on fow haray waɗoyte si Alla jaɓi. Rencontre no woodi waɗoowo en France, à Nantes, le 30 avril si Alla jaɓi. Frappe on yawoyay e makko, il se peut que min tigi mi tawoye parmi la délégation yawoyooɓe ɓen ton à Nantes pour une nouvelle fois. Kono ɗun ɗoo fow ko si Alla acci en e hoore jam, acci en e hoore cellal. Mi torike Alla yo wonu ballo meɗen hawrindina e sawabu. Allahumma amin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.